anno bis millesima quinto Romam veni. Primum capitulum, huius ipsius libri, cui titulus est Lingua Latina per se illustrata Roma aeterna, modo legera. Exinde forum Romanum petivi, hoc ipso exemplari in manu. Atque primum capitulum ego legi lustrans aedes antiquas. Atque intellexi, hoc capitulum quasi peregrinatoribus destinatu esse. Hodie Romae recitabo idem capitulum. Roma aeterna. Palatium et Capitolium. Urbs Roma in ripa Tiberis fluminis sitast, viginti milia passum a mari. Hoc loco flumen facile transitur, et colles propinqui bene muniri possunt. Moenia Romana antiqua septem colles sive montes complectuntur, quoro haec sunt nomina Palatium, Capitolium, Aventinus, Caelius, Esquiliae, Viminalis, Quirinalis. A colle Quirinali et a monte Capitolino usque a Tiberin flumen Campus Martius patet. Palatium primum nun ditunst, et ea moenia quadrata, quibus Romulus, primus rex Romanorum, palatium muni vis edicitur, iam pridem perierunt. Neque ulla casa restat, ex illa urbe antiquissima, quae a forma moenium Roma quadrata appellabatur, praeter casam Romuli stramento tecta. Postea Romani nobilissimi in palatio habitaverunt. Ibique post Iulii Caesaris aetate, Augustus, Tiberius, Caligula, aliique principes Romani domos magnificas sibi aedificaverunt. Omnium vero magnificentissima est domus illa Domitiano principe in colle Palatino aedificata, quae vocatur Domus Augustana. Ea Capitolii pars, quae spectat ad septentriones, ardo atque muris firmis munita, arx dicitur. Nec vero arx nomen nullius montis propriumst, nam aliquoque montes ardui natura et opere muniti arces dicuntur. Ut summum Ianiculum, quod trans Tiberin situnst. Locus in Capitolio maxime ardus appellatur Saxum Tarpeium, de quo oli homines celesti supplici causa praecipitabantur. In monte Capitolino, qui praeceteris sacerabetur, multa sunt aedificia sacra, quorum clarissimus templum iovis optimi maximi. Hoc templum primum aedificavit Lucius Tarquinius Superbus, septimus et ultimus rex Romanorum. Ille vero, cum nondum sacravisset novum templum, Roma expulsus est a Lucio Junio Bruto, atque pro rege duo consules populo Romano praepositi sunt. Non rex igitur, sed consul Romanus hoc templo Augustum Iovi optimo maximo, summo deo populi Romani, et Iunoni et Minervae, duabus maximis deabus, consecravit. Deinde, idem templu iterum et tertium sacratus, cum post incendia refectu esset. Postremo, Domitianus templum Iovis Capitolini incendio consumptum refecit, atque tantis divitiis exornavit, ut nihil magnificentius firi posset. Auro et gemmi splendet tectum, quod plurimis columnis e marmore pulcherrimo factis sustinetur. Intus in cella post fores auro opertas ingens simulacrum Iovis in alta sede sedentis possidunst. Ad hoc templum imperator victor posterium pum ascendit, ut Iovi optimo maximo sacrificium faciat. Dum duces ostium, qui in triumpo antecurrum imperatores ductis sunt, ad supplicium traduntur. In summa arche templum Iunonis monetae situnst, in quo nummi et metallis pretiosis, auro, argento, aere, efficiuntur,
atque imaginibus imprimuntur. In infimo Capitolio est tabularium, id est amplo edificium in quo tabulae et litterae publicae servantur.